San Jose. Ite ad Yosef, magtungo kay San Jose. Ite ad Yosef, magtungo kay San Jose. Ika'y nilalapitan ng bayan, San Jose aming hirang.
Matindog gabos sa pagpamibikan Regina Celi. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin Espiritu Santo, Amen. o Reyna nin langit, mag-ugma ka, Alleluia. Huli tanagkanigo kang darahonan sa imong mahal na aki. Alleluia. Nabuhay liwat, siring sa iyang itinaram, Alleluia. Ipamibi mo kami sa Diyos. Alleluia. Mag-umaw, asin magrukyaw, o Virgin Maria, Alleluia. Huli taan kagurangnan, totoong nabuhay liwat. Alleluia. Mamibi kita. O Diyos na nagdaranin kaugmahan sa kinaban, huli kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Nagngangayo-ngayo kami na iwaras mo sa samo, huli sa pamibi ni Birhen Maria sa iyang ina, an kaugmahan kan buhay na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Good morning po. Matindog na po ang gabos. Magsakay ang lahat ng puso, ipag-umay.
kamuso din pagrukyaw. Sa rondang kulang malao, ikaw winarasan. Gikan sa Diyos, murabot din kapos na karahayan. Sa ngaran kan Ama, singkan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang niyan po ang ikapitong aldaw kan sa tong nominaryo sa kamawan ni Nuestra Señora Angustia. Matugang akontan sa tong makasalan, tangani magkani kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod, kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga katolinongan, sa mga tao marahayan buot. Inuomaw miika, rinorokyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na kula mo kamurawayan, kahurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking bukong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, portero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan pagkabuhay luwat kan sa imong aki, sa Kristo sa mong kagurangnan. Pinagkanig ko mong mag-ugma ang kinaban. Warasan nahuli kan sayang ina, si Birhen Maria. Makamtan mi, ang makaugmahan, kan buhay na ding kasagkuran. Kuli kay Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen.
Matukaw ang gapos, asin maghinanyo kaliturya kan tataramon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong Sabado, haros gabos na tawo sa banwa, nagtiripon sa paghinanyog kan tataramon nin Diyos. An mga Hudyo, pakahiling nakadakol an mga tawo, na uri asin sinimbag nin mga paglanghad, an gabos na sinabi ni Pablo. Dangan si Pablo, asin si Bernabe, nagtaram na hayag asin maliwanag. Kaipuhan na sa Indo, enot na ibareta niya mo, ang tataramon nin Diyos. Alagad, huli ta isinikwal nindo, asin huli ta sa paghuna nindo, da ikamumaninigo sa buhay na daing kasagkuran, kami maduman sa mga pagano. Ini ang tugon sa mo nin kagurangnan. Kan sinabi niya, ginibot kang ilaw nin mga banwaan, tanganing ang sakuyang kaligtasan, makaabot sa puro kandaga. Kan ini nadangog kan mga pagano, nagkaurog manggayo sinda, asin nagpasalamat sa kagurangnan, huli kan sa iyang tataramon, asin ang gabos na itinalaga, para sa buhay na daing kasagkuran, nagtubod. Ang tataramon nin kagurangnan, ibinalangibog sa bilog na runa. Alagad, pinaribok kan mga Hudyo, ang mga lalaking namamayo kan syudad, asin ang mga babaeng ginagalangan sa kamaki Diyos. Huli kaini, pinasakitan ninda si Pablo saka si Bernabe. Dangan, pinahali sa saindang runa. Pinagpag kan mga apostol an alpog sa saindang mga bitis, bilang tanda laban sa mga tao duman, asin nagpasiring sa Ikonyo. Alagad ang mga disipulos na pano nin kaugmahan, asin nin Espiritu Santo. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan mga nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan mga nakakaligtas, nakapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. An sa iyang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdulot sa to nin kaligtasan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan mga nakakaligtas, nakapangyarihan nin Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an kaligtasan. Ipinahayag an sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya an sa iyang katotoohan, asin an sa iyang pagkaherak sa harong ni Israel. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan mga nakakaligtas, nakapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban nakahiling, kan kaligtasan nin sakuyang Diyos, mag-awit sa kagurangnan, an sa indong kaugmahan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan mga nakakaligtas, nakapangyarihan nin Diyos. Matindog pa ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Palad ang anak tutugon, siring sa ina ni Jesus. Ulit ang mahal sa iya, ang tataramon kan Diyos.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosok ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung ako midbid nindo, midbid man nindo ang sakuyang ama. Pungon yan, midbid na nindo siya, asin siya, sa indong nahiling. Si Felipe nagsabi, kagurangnan, pailingan sa mo an ama, asin ini tama na para sa mo. Si Jesus nagsimbag, haloy ng panahon na ako kay Banindo, asin day mo pa ako midbid, Felipe. Ang nakahiling sako, nakakahiling man sa ama. Ta daw tami nasabi ka, pahilingan sa mo an ama. Day kami natubod na ako yaon sa ama, asin an ama uyas ako. Ang sinasabi ko sa indo bakunggikan sa kuya, an ama na iyo, sako iyo an minagibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod ka mo na ako yaon sa ama, asin an ama uyas sa kuya. Kundai magtubod ka mo huli sa mga gibo ko. Totoong sinasabi ko sa indo, an minatubod sa ko mga gibo kan sa kuyang mga gibo, asin urog pa kaiyan. Hulita ako maduman sa ama, asin anuman nahagado nindo sa ngaran ko, gigibuhon ko, tanganing an ama pag umawon sa aki. Anuman nahagado nindo sa sako, sa ngaran ko, gigibuhon ko. Marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Namumutan naman tugang sa ebanghelyo, si Felipe nagahagad ning sarong request sa kagurangnan. Sabi niya, kagurangnan, pahilingan sa mo an ama, asin ini tama na para sa samo. Kadakla na beses, but niya tong mahiling an kagurangnan sa mga sa nakakaibang pangyayari. Halimbawa, sa milagro o kaya mga ngangalasan. Alagad ang perming simbag ni Jesus. Asin ini ang paagitangan ning ituon ang atensyon kan mga tao. Iyo na sa iyang sinasabi, ang sisayman na nakakahiling sako, nakakahiling sa ama. Asin masasabi ta na iyan sapat na. Tangani na maaraman ta ang nasa puso kan Diyos. Dahil kita naghihiling sa alapaap o sa langit. Ang hinihiling ta po, iyo ang pagkatawo, ang persona, kan sa toyang kagurangnan, ang sayang pagkaherak, ang sayang nakakaumay na presensya, ang sayang pambihirang pagpapahayag ning pagkamuot. Kung kita po, kung igwa kitang siring na hararom na pakikisumaro kay Jesus, mayong dahilan po na kita maging mga other Jesus sa satuyang kapwa. Asin, satuyang gigibuhon ang gabos sa siring na espiritu o disposisyon. Ining tataramon ni Felipe sa paghagad kan imahin kang ama, asin sa simbagman ni Jesus, naramdaman ko po ang line ni Jean Valjean sa play na Les Miserables. To love one another is to see the face of God.
To love one another is to see the face of God. Bako po ining bag-o dahil sa Acts of the Apostles, ang naging dahilan kung taan mga pagano nagpakonvertir, iyo na nahiling ninda naan mga enot na Kristiyano, nagkakamirunuutan sa lambang saro. Sabi kan mga pagano, look at how they love one another. Dahil sa siring na experience, sa obserbasyon ninda, dumanag poon na magpakonverter sinda sa Kristyanismo. Totoo man ang God na kunbot niya tong mahiling ang mahal na Diyos, inimahiling sa satuyang pagsasabuhay kan satuyang Kristiyanong pagtubod. Sa alo na ini na satuyang tatawaan ng atensyon ang satuyang mahal na ina maliban sa Sabado po ngunyan, kundi ngunyan po ikapitong aldaw kang nobinaryan nato sa kamuan ni Nuestra Señora Angustia, Our Lady of Anguish, na narurumduman ta na siya yaon sa puunan kan krus ni Jesus sa iyang pinaghuhurup-hurupan ang ginibong pagliligtas kan satuyang kagurangnan. Nakaturhok ang sayang atensyon sa sayang aking nakapako na nagpapahayag kan dakulang pagkaherak sa kinaaban. Kaya in a way, ang satuyang mahal na ina, kung si Jesus, iyo po ang mediator niyato sa Ama, na kung sa'y nahiling niyato ang pagkamot kan Ama, si Maria man po, iyo ang satuyang tagapag-ultanan kay Jesus. Nagtatabang sa satuya kung paano mahiling si Jesus sa tunay asintamang pagtubod. Kaya ang debosyon niya to sa tuyang mahal na ina, bakong pagrarayo kay Jesus, kundi urog na pagrarani asin pagpapararom kan sa tuyang pagtubod sa kagurangnan. Tinatabangan kita na mahiling ang Diyos Ama sa paagi ni Jesus. Amen. Matindog na pangabos. Mamibig kita sa tuyang Ama na ipeling sa to ang dalan pasiring ki Kristo, ang sa tuyang dalan katutuuhan asin buhay, ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang presensya ni Kristo, ang satuyang dalan, katotohan asin buhay, mamatean huli kan mga pagsaksi, asin paarog kan satuyang buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa serbisyo publiko, magpasunod sa katawuhan, sa dalanin katanosan, katuninungan, asin pagkasararo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang dignidad, asin paglaom, kan buhay, maibalik sa mga tawong yaon sa laylayan, kan sa tuyang sosyedad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga biktima nin pag-api, magkamit na kan katanosan, katalingkasan, asin katuninungan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makalaog sa lugar na inandam ni Kristo para sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, magdanay ka sa mo, ulikan sa imong aki, asin tuguti siyang magin sa mong dalan, katotohan asin buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, susunod na ang liturhiya, kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka matugang tanan sa kosedong atang magkanig kong akon kan Diyos amang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Banal na Ama, pakiako ang pagdulot kan sa mong kapakambabaan na kaming nagseselebrar kan pagrumdom kay Santa Mariang Birhen. Magpahiling sa imong maugma, tanganing mantang kami kadamay sa sakripisyo ni Kristo. Mangyari ang rangang ngunyan, asin ang kaligtasan sa good paman, o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangalas na kauswagan kang gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Mariang Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kandungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaom mo huli sa iya an paraligtas nin tao, anaki mong Jesucristo na sa mong kagurangnan. Kaya anukbo ni Maangles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbut mo na makasanong sa inda, ang sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos min mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabo ng gabos ng kabanalan, kaning mga atang namibibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mong maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaloiban sa god sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kang magabos, asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man ning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kang magabos, asin maginom kay ni, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, papabuloson, para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipag-ibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakali kay hindi na pay, asin pa
pamareta niya mo, sakot na Kaya kami nagrorondom sa iyong pagkagadan sa pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo ang manaw at ubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayar kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanhawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Girom lumakagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girom lumasa yung pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay luwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa malaw niyaman katuninungan, tanganing kaming natabang ka sa iyong pagkaherak, magindanin at talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Aray pagilingan sa mong makasalang, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, as ipapagkanig na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Peace be with you all. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalanan
Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Paknong daika mamutan, nanamumutan kan Ama. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Paknong daika mamutan, nanamumutan kan kagurangan. Ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahirakan na papagkaligon. Paknong daika mamutan, nanamumutan kan Espiritu. Ano sakotan hagaton, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Magluhod po. Pamibi kay Nuestra Señora di Katipanan. Nuestra Señora nin Katipanan, sa mong ina asin reyna, itinao kasamo nin Diyos na makakamhan, bilang tanda nin sa iyang danay na pagkamuot, asin kaligtasan nin mga tawo. Hinanyoga ang pamibi kay ning banwaan na tiripon sa atubang mo. Mahal na ina,
ipinahiling mo an sa imong pagkamuot, asin pangataman sa samo, kan sa imong akuon antipan, kan sa mong mga kamagurangan. Nagi kang maimbod na ina sa samo, inutob mo an sa imong panuga, ilinigtas mo kami, linigtas mo an sa mong banwaan, sa linog, sa baha, sa bagyo, sa kalayo, sa peste, sa kahilangan, sa kasaalan, asin kagadanan. Inang katipanan, akua ang samong pasasalamat, danay mulugod kaming irayo sa mga katibaadan sa buhay. Ngunyan, mahal na ina, kami sa imo napaalaw, asin napaampun, huli kan sa mong mga pangangaipo. Paliwanagi ang sa mong isip, tanganing da kami mabihag sa salang katukdoan. Buksan mo ang sa mong mga puso, tanganing magin eerukan kan sa imong aki. Sa diriha ang sa mong bilog na pagkabuhay, tanganing da kami makasuhay sa Diyos. Tukdi kaming mamidbid ang katutuuhan, mabuhay sa katanusan, magdanay sa pagtubod, mapano nin pagkamuot, asin maugmang maglaom sa imo. Mahal niya mong ina, sa samong paglakaw, digdi sa daga, ibanhan mo kami. Dara kami sa imong aking si Jesus, gibuha kaming maimbod na mga akin nin Diyos Ama, na samong kaglalang. Tabangi kaming maginguwa, na magkaigwanin buhay na banal, maglingkod sa simbahan, asin magbalangibog kan ebanghelyo. Nuestra Señora di Katipanan, ipamibig mo kami. Tindog na. Tiklod nga na po. Pamibi kay Nuestra Señora de Angostia. O Diyos Ama sa langit, Ama na namumuot sa mga taga-kinaban. Minsan ika na anggut sa samong mga enot niya mong mga magurang na si Eva sin Adan. Yaon man giraray an sa imong pagkaherak sa samuya. O Jesus sa mong paratubos, sinurog mo kami, kan makimaherak kami sa imong mahal na ina. Napauntukon an pagtuga kan bulkan na sumagang, an makusog na linog, asin makuring baha, tangani kami makaligtas. Umanin igong gayong mamutan kang inang Berhen de Angostia, nanakua sa inurugan. An lugar na ini may dakulang kapalaenan, huli, tahali sa nasabing lugar, itinainikan Diyos amang makakamahan sa mo. Asin kami ilinigtas nindang mag-ina. Sa makangurungirhap na panganib, darakan bulkang sumagang. Nakikimaherak kami sa imo, o mahal na ina, na mo kami pabayaan sa gabos na panganib, na darakan linog, baha, bagyo, kidlat, pagkatutong, peste, asin gyera. O mahal na ina, Nuestra Señora de Angostia, padagos mo kaming iligtas sa gabos na pag-alaman. Amen. Matindog na po. Mamibi kita. O Diyos na makangalas na nagpaliwanag kan misteryo kang krus sa mga banal mong martires, kaugayng warasan na kaming pinakusog kayong sakripisyo, maimbod na magdayupot kay Kristo, asin sa simbahan, maghinguha para sa kaligtasan kang gabos, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramos.
Ella ergo, advocata nostra, Deus tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christe. Oremus. Omnipotens Paterne Deus, qui gloriosi Virginis Matis Marico poset animam, ut dignum filite habitaculum icimiretur, Spiritus Santo Brante preparasti, daut cuis commemoratione leitamu, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Inibitaran po sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan para sa pagbindisyon. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Diyos sa mga kaglalang ng gabos na sa kinaaban, idinudulot niya man sa mong pasasalamat at pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa muyang mga pamibi para sa mga tugang niya mong nagseselebrar kan sa idang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos silang mga buhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man an sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan. Asin sa ano man nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Liwat sa atyan po, iyo ang Vicarial Mass, alas 5 ning hapon, ang misa po ni Arsobispo sa aga, alas 8 ning aga, asin sa Lunes, kapistahan, ni Nuestro Señor di Katipanan, misa kan mga pading taga-Nabwa, alas 8 ning aga, asin Nuestra Señora di Angustia, sa Martes, sa oras na alas 8 ning aga, alagad, sa Lunes, itong mga taga Santo Domingo, Iriga, mabisita po bago mag 6 o'clock Mass. Digdi sa satuyang parokya, masungko, kiinang Angustia. Yan po ang mga schedule. Asin sa Domingo, yo ang launching kang 2-year preparation niya to, kang 450th year kang
sa tuyang parokya. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bedisyonan kamo kan Diyos sa makakamahanan nama, sinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. tapos na misa, lakaw sa kataninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamana. Oon kay to sa kunyon niya, ikanaan sa muyang kaligtasan, sa mga pag-alaman kay ning kinapan, sinasaklolohan kami sa kararatan. O Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya po ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamana. Pan-ano man nakamunduhan, nasa buyang naman. Good morning, everyone. Please join us in our novena sa mahal na Birhen Nuestra Señora de Angustia. Nakakamate ninda kulang kaugma. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pag-arang sa Diyos Espiritu Santo. Madya Espiritu Santo, panuaan puso nin mga devoto. Asin palaada sa inda, an sa indang pagkamuot. Isobol mo po an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago ang lawog nin kinaban. O Diyos na huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagan mo ang puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo nin huli sa pasabong kan Espiritu Santong yan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Gawing pagtubod, pagsarig asin pagkamuot. Diyos ko, minatubod ako sa imo, pariguna ang pagtubod na ini. Asin nasa sa imo, ang sakong pagsarig. Padanayaman po ang pagsarig na iyan. Namumutan ta ka, kaya tukdoiman ako, nin pagkamuot sa imo, sa gabos na aldaw. Amen. Pagsolsol nin kasalan, kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tawang totoo. Kaggibo asin kagtubos sa kuya. Inoomaw ta ka, sinasamba, asin ginagalangan sa bilog kong pagkatawo, kalag asin puso. Nagmumundo ako, huli ita nagkasala ako sa imo, sa hona-hona, sa olay, asin sa gibo. Naghuhulaw ako, ninda inapagliwat ka iyan, huli sa bagsik, asin sa pagtabang nin sa imong ina, Virhen de Angustia. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, o Diyos Ama sa langit, Ama na namot sa mga taga-kinaban, minsan ka naanggot sa samong mga enot na mga magurang na si Adan asen si Eva, iyaon man giraray sa imong pagkaherak sa samuya, ipinahiling mo an sa imong bugtong na aki, ipinangidam asin pinangaki ni Virhen Maria Santissima, nagtios nin sakit sagud nagadan sa krus sa pagtubos sa muya. Kaya ngani, o amang maheherakon, dahil mo kami pabayaan, siring man sa imo mahal na Jesus, na samong paratubos, sinurog mo kami kan makimahayrak sa imo, an sa imong ina na pauntukon ang pagtuga kan bulkang sa sumagang, asin ang linog patinbaha na makuri, tanganing maligtas kami. Bilogan sa mong paglaom,
na makamtan mo sa mo ang hinahagad mi sa nobenang ini. Tara, umaninigong gayo na mutan, na inang Berhen de Angustia, na nakwa sa inurugan, ang ngara na ini may dakulang kapalainan, huli tahali sa nasabing lugar. Itinauini kan amang makakamhan sa saimo, kan kami niligtas nindang mag-ina, sa mga ringhat na panganib duman sa bulkang sumagang. Nakikimaherak kami sa imo, na umahal na ina, na day mo kami pabayaan sa gabos na panganib, linog, baha, bagyo, lente, pagkatutong, peste asin laban. Iligtas mo po kami sa gabos na pag-alaman. Amen. Pamibi sa ikapitong aldaw. Paghurop-hurop. Kahigusan asin paglaom. Buot nin mahal na Diyos na maaging mahigos kita, maging mahigos kita asin maglaom nin karahayan. Ta sa kahigusan, makukuata ang satuyang hinahanap. Asin sa paglaom, aabuton ta ang dakulang kabanalan, huli taan mahal na Diyos, dai nalilingaw kan mga bagay. Pamibi, o inang mamumoton, asin masuripoton, reyna asin patrona, kaining mga banwaan sa ringkunada. Dai kaming ikabalos sa indong magina, huli takamusa na ang nakakabulong, kan samuyang mga helang sa kalag. Mamidbid mi manlugod ang kagabatan, asin kadakulaan, kan samong mga kasalan, kaluyahan, kan samuyang pagtubod, asin kasumbikalan. Mamidbid mi lugod ang samuyang makaherak-herak na kamugtakan, na dae kaming sukat na magiginibo, kung kami nindo pabayaan. Roluyos ang samong paglaom, tamagabat ang sa indang buot, sa pag-iba sa muya. Tara, huli ka ini, nagngangayo-ngayo kami sa imo, mahal na ina, napauranan mo man kami, nin paglaom, kung magkakanigo sa kabutan nin mahal na Diyos. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Gawing pagpapasalamat. Salamat, mahal na Ama, kan mga biyaya na itinao mo sa samuya. Salamat, mahal na Jesus, kan pagdangog mo sa imong namumutan na ina. Salamat, mahal na ina, kan pagkaherak mo sa samuya. Daing ibang nakakapauntok kan kaanggotan ng Diyos Ama, kundi kamong mag-ina.
Salamat sa indo gabos, kandanay na pagtabang nindo sa samuya. Magdanay man lugod sa mo ang sa imong banal na pag-ampon, asin day man lugod mapara sa samuyang isip ang pagrumdom sa saindo. Sagkod sa oras kan samuyang pagkagadan, itao man lugod nindo ang kaugmahan asin katuninongan, asin kamurawayan sa langit. Amen. Gozos. O Reyna sa kalangitan, ang gosyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. An ina tang mamuraway, sa sarong kulod nagduman, ta sa iyang naaraman, maabot na kasakitan. Habo niya na masayang kitang mga kataohan, kaya kita ilinikay sa dakulang pag-alaman. Kan panahonin pagtuga, kayan bulkan sa iriga, sumagang an apod baga, huli ki Virgen Maria, kaitong kulod na mahal, ibaba kan kabukidan, ining mag-ina, nagduman pagsurog an katuyuhan. Kan nasabi na pagtuga, sarong banwa na lantop na, sa buhi an apod baga, nindanaw nagkaigwana. Ki Berhen na naisipan, aki niya inapudan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Olay o aki kong poon, sa imubayang sagangon. Tubig di mo pabuluson, taan mga tawo kanugon. Dinangog tulos man sana ni Jesus kagurang nanta, pakimaherak nin ina kaya nakaligtas kita. Sinagang tulos ni Jesus, tubig din na pinubulos, tanaherak siyang lubos sa satong mga tao gabos. Asin ginurumdum niya sa iyang mahal na ina, huli tanahiling niyang luhang nagbulos sa mata. Si Jesus nakagurangnan, sa dakulang kapagalan, napahigda siya duman sa paanin inang mahal. An Virhen, mahal na ina, an pagtangis sabihon pa, huli tanaherak siya kan mahal na aki niya. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. An ama sa kalangitan, siya nga ni naherakman, kay itong mga katauhan sa iyang pinaglalang. Kay itong kulod na mahal, iwinalat ang ladawan, imahen narurumduman, natanda nin kaligtasan. Kay itong mahal na lugar, igawang nagbanaag duman, liwanag daing kabarang na labi kang angalasan. Dangan pinaghiling ninda, tulong agta ang nakakita, mag-inang orog kaugma, liwanag daing kasama. Naglakaw daing nag-abala, itong agtang sinabi na, asin binaritaan na itong pade sa iriga. Sa imong hilingon ngunyan, babaeng may kagayunan, sa sarong kulod na mahal, ang aki nasa kandungan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Pade kan madangog niya, na ang tulos man sana, kan patubod na bareta na sinabi kan tulong agta. Dangan sindapig humaan, nasagkod sa kagadanan, ang sa indang isinaysay. Tulos sindang nagpaduman na ang pade kay bahan, tanganing mahiling man ang sinabing ngangalasan. Pagkadatong niya duman, tulos niyang inaranan, itong mahal na lugar na ang ngaran inurogan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. An pade tulos na ugba, tara naisipan niya, ang ladawan ko haon na, asindarahon sa iriga. Kundi, daisinda tinugotan, kan mag-inang sinanglitan, 2 beses nagduruman, inadara ang ladawan. Nakatagal baga, asinsinda nagpuruli na, tababaritaan niya ang pade digdi sa nabwa. Tulos sindang nagpaduman, mga tao kaibahan, 2 beses kinukuaman, guminabat ang ladawan. Digdi sa nabuang banwaan, may babaeng nangaturugan, Maria Dia ang ngaran, manunungod kan ladawan. Asin nagkumpisal siya kay itong Padre Cora, mapapadapit kan senyora siya ang makakadara.
O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Pade da inag-abala, nakaibahan si Maria. Isabel man natugang niya, asin mga tawong iba pa. Pag-abot sa inurugan, anmi sa tulos pinunan, makusog ang kamawutan na makua ang ladawan. Asin tasinda nagtipan, inihong duwang magtugang, kung kami simong mamotan, kamumi pagpifiestahan. Ang gigibuhon mi gabos, ikaduwang aldaw tolos, sa pagka-fiesta kan Santa Cruz, fiesta mo man isusunod. Kan pagkatipan ninda, sagkod sa mga pag-iriba, tulos binuhat ninda, ladawan guminaan na. Kaya o mahal ming ina na namumuot sa muya, agawon mo kami baya sa sakit o anong horasa. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Virhen, inang mapag-ampon, o Jesus na mamumuton, mag-inang mahamison, kami sindong lilingyon, ngapit kung kami magadan, sa muyang linalaom man, kami nindububukasan, sa langit kamurawayan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Antipona, o inaming mahal na nakua sa inurogan, o makapangyarihan, para ligtas nin sumagang, iniligtas mo kami sa linog, sa baha asin peste. Papagkanigo kaming mag-umaw, o Virhen de Angostia na nakua sa inurugan, Warasi kami nin kusog laban sa samong mga kaiwal. mamibi kita. O Diyos na sinamnuhan mo, kan urog kapiling ngaran na Virhen de Angostia, na nakua sa inurugan, ang kaayunan na ginagalang sa urog kabanal mong ina, ikaherak mong itugot ang mga pagsurog niya, nangunya sa muyang hinahagad, asin minamawot. Magkanigulugod kami magkamit, kan kaugmahan na daing katapusan, sa kaibahan ni Maria Santissima, na sa mong ina, Jesucristong kagurangnan niya mo, kasaro nin Espiritu Santo, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. O Virhen de Angostia, Ipamibi mo kami. O Virhen de Angostia, Ipamibi mo kami. O Virhen de Angostia, Ipamibi mo kami. matindog po ang gabos sa pag-awit kang himno ni Inang Angostia. Nuestra Señora de Angostia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamana. Poon kahit sa kunyo niya, ikanaan sa muyang kaligtasan, sa mga pag-alaman kay ning kinapan, sinasaklolohan kami sa kararata. O Nuestra Señora de Angostia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamana. Ano man nakamunduhan, nasa muyang napamatean, sa pagtulog sa imong atubangan, nakakamate ninda kulang kaugmahan. O Nuestra Señora de Angostia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamana. Dakul na
Senyora di angustia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami panagos mong pangatamanan. Ang gabos na hagaton niya mo, pamibion nindodong sa puso, sa paghagat mi sa imong atubangan, tulos-tulos niya mo nakakamtan. O Nuestra Senyora di angustia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamanan. O Nuestra Senyora di angustia, sa buhay niya mo ikan reyna, sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamanan. Sa puso niya mo inuumaw ka, kami padagos mong pangatamanan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless us all.